Haiˉ Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chaw mawˇ htaꞈ nyi haꞈ shaˉ leh teˇ yehˬ k'a ve hpu 2000 baꞈ taˍ leh 3000 baꞈ ga laˇ k'oˆ ve awˬ lawn chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui laiˉ g'aˇ na yaꞈ chehˇ ve lawˬ le. Teˇ hpaˍ law k'o, maˇ na g'a maˇ na cehˬ ve htaꞈ pa taw, chaw mawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi haꞈ shaˉ ve yehˬ k'a htaꞈ กรมกิจการผู้สูงอายุ hpawˇ teˇ ha pa ve 2000 baꞈ taˍ leh 3000 baꞈ piˇ laˇ k'oˆ ve awˬ lawn chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'a dehꞈ k'awꞈ na heuˆ na g'a leh na cehˬ tuˬ awˬ pon teˇ pawˆ k'awꞈ hto laˇ ve yoˬ mehˍ. Chi ve lehˬ le กรมกิจการผู้สูงอายุ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ hpaˍ awˬ yaˇ awˬ duˬ maˇ nyi piˇ ve, maˇ heˆ kaꞈ awˬ yaˇ awˬ duˬ teˇ hpaˍ chaw mawˇ htaꞈ nyi haꞈ shaˉ chehˇ leh, yehˬ k'a hk'aw haˍ ve g'awˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ tuꞈ ve hkanˍ ve g'a hkanˍ chehˇ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ กรมกิจการผู้สูงอายุ awˬ hk'aw lo chaw mawˇ htaꞈ nyi haꞈ shaˉ chehˇ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ ha pa ve aꞈ 2000 baꞈ taˍ leh 3000 baꞈ ga piˇ ve ceˇ. Chi ve lehˬ le chaw mawˇ htaꞈ piˇ ve maˇ heˆ. Laiˉ g'aˇ na yaꞈ ve law k'o, chaw mawˇ teˇ g'aˇ ve hpu 2000 baꞈ leh 3000 baꞈ piˇ laˇ ceˇ. Hk'aˬ kaꞈ g'a ca yuˬ ve le, hk'aˬ kaꞈ g'a ca caˉ daꞈ e ve le tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw mawˇ teˇ hpaˍ hk'a biˇ na laˇ ve yoˬ. Awˬ lawn chi lehˬ chaw mawˇ htaꞈ piˇ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ chaw mawˇ htaꞈ g'a ga nyi haꞈ shaˉ, g'a ga hu ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ กรมกิจการผู้สูงอายุ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo hpu chi teˇ hpaˍ ga piˇ ve ceˇ. Hk'e k'o chi ve lehˬ le a shu a shu g'a hpehꞈ ve le. Le k'oˆ k'o le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve Htaiˇ ve baˆ cawˬ ve a shaꞈ 18 hk'awꞈ awˬ hk'oˆ ve chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ piˇ g'a ve teˇ hpaˍ hpu gaˇ ve htaꞈ pa taw, chaw mawˇ ca suhˍ laˬ leh chehˇ la leh ca lawˬ ve chi hk'e g'a-oˬ laˇ k'oˆ k'o, maˇ g'a le. Hk'e te leh nawˬ hpu chi g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ chaw mawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ g'a nyi haꞈ shaˉ piˇ ve hpu ceh heuˆ gaˇ leh chaw mawˇ htaꞈ hu ve maˇ heˆ mehˍ le. Hk'e k'o chi ve lehˬ chaw mawˇ htaꞈ maˇ g'a chiˇ baˬ tuˬ awˬ pon yoˬ. Laiˉ g'aˇ chaw mawˇ k'oˆ ve kaꞈ maˇ k'awꞈ na g'a heˆ lawˬ le. Chaw mawˇ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ a shaꞈ 60 hk'awꞈ awˬ hk'oˆ ve mawˇ jaˇ-oˬ ve chaw mawˇ, a shu yawˇ awˬ to ga maˇ g'a-oˬ ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ mehˍ. A shu yawˇ awˬ to ga g'a heˆ ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ law k'o le, g'a maˇ g'a ve chi ngaˬ nawˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ maˇ hpehꞈ. Awˬ lawn k'o le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo นักสังคมสงเคราะห์ k'oˆ ve mvuhˇmiˬ kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ chaꞈ nyi tehˆ nyi leh g'a kuiˬ g'a cawˇ ve chaw hpehꞈ ve laˇ maˇ hpehꞈ ve laˇ chi teˇ hpaˍ yawˇ hui hk'a dehꞈ chaꞈ nyi tehˆ nyi, chi nyi tehˆ nyi peuˬ hk'awꞈ nawˉ htaˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Nga nga g'a ve maˇ heˆ mehˍ. Hk'e k'o hpu diˬ chi ve lehˬ, g'a tuˬ awˬ pon hk'aˬ kaꞈ g'a ca caˉ daꞈ e ve le k'oˆ leh laiˉ g'aˇ na laˇ ve, ngaˬ hui teˇ จังหวัด le le awˬ hk'aw lo kaꞈ le สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ k'oˆ ve, yawˇ ve awˬ meh chi sehˆ law k'o พมจ. k'oˆ ve, teˇ จังหวัด le le kaꞈ saˉ naˉ teh a ve cawˬ. Maˇ awˬ ve lehˬ ศาลากลางจังหวัด awˬ hk'aw lo saˉ naˉ teh taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ le hk'aˬ kaꞈ g'a ca caˉ daꞈ e ve le k'oˆ k'o, a shu yawˇ chehˇ taˍ ve yehˬ naˍ baꞈ hk'a suh le ศาลากลางจังหวัด awˬ hk'aw lo พมจ. k'oˆ ve saˉ naˉ awˬ hk'aw lo awˬ lawn teˇ hpaˍ g'a ca bvuhꞈ keu ve yoˬ. Yaꞈ nyi taˍ leh le 15 nyi 5 ha pa htaˇ hk'a gaˬ ceˇ, leh hpu diˬ chi ve lehˬ 5 ha pa htaˇ taˍ piˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Teˇ pawˆ laiˉ g'aˇ k'awꞈ na laˇ ve hk'aˬ nyiˇ ha pa piˇ ve le ceˇ, ceˇ le k'oˆ leh k'awꞈ na laˇ ve naˉ le. Cawˬ hk'awꞈ paˉ-oˬ ve งบประมาณ 2567 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo 3 ha pa awˬ hk'aw lo piˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Teˇ g'aˇ le le 3000 baꞈ g'a ve maˇ heˆ ceˇ, 2000 baꞈ taˍ leh 3000 baꞈ hk'e nyi leh le loˍ ve tuꞈ hkanˍ haˍ g'awˇ ve haˍ ve g'awˇ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ piˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Chi ve lehˬ na g'a tuˬ loˍ jaˇ ve lehˬ, chaw mawˇ htaꞈ piˇ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ chaw mawˇ htaꞈ hu leh nyi haꞈ shaˉ chehˇ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ กรมกิจการผู้สูงอายุ awˬ hk'aw lo ga piˇ ve ceˇ. Le hk'e te leh chi teˇ hkui ga piˇ k'ai tuˬ ve งบประมาณ teh taˍ ve lehˬ, 1100 yehˬ k'a awˬ hk'aw lo ceh tiˉ piˇ k'ai tuˬ gu teh a ve ceˇ. Chi ve htawˇ kaꞈ le k'awꞈ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le na heuˆ na g'a leh, teˇ hk'aˇ e ceh tiˉ hk'a dehꞈ na cehˬ g'a tuˬ awˬ pon naˉ le, chaw mawˇ htaꞈ nyi haꞈ shaˉ ve chaw mawˇ htaꞈ hu ve yehˬ k'a htaꞈ กรมกิจการผู้สูงอายุ awˬ hk'aw lo teˇ ha pa ve aꞈ 2000 baꞈ taˍ leh 3000 baꞈ ga piˇ ve awˬ lawn teˇ pawˆ k'awꞈ yuˬ veu laˇ leh, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e k'awꞈ kaˇ laˇ ve yoˬ. Awˬ bon cawˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve law k'o, caˉ htaꞈ caˉ chehˇ daꞈ k'ai leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ sheˍ. Teˇ g'aˇ teˇ chehˇ, nyiˇ g'aˇ nyiˇ chehˇ, กดไลค์ กดแชร์ te leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ. Teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ.